5 menit lumayan. Nah, mantap. Gigilnya mantap. Dimakan dulu gigilnya. Gigil lagi. Nah. Mantap ini. Gimana rasanya? Mantap. Sip. Gigilnya mantap. Gigil sapi. Ini buah ini. Makan. Mas, makan, dimakan gigilnya mas. Yo gigilnya yuk jadi mata tahu. Nah, ini terus 5 menit lumayan. Nah, mantap. Gigilnya mantap. Dimakan dulu gigilnya. Nah, ini gigil lagi. Mantap. Gimana rasanya? Mantap. Sip. Gigilnya mantap. Gigil sapi.